Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no uas yog hnub vas thib los sis hnub ib muaj lus zoo siab kawg rov qab tau tuaj ntsib koj thiab tsev neeg los mus rau peb ib tsoom phooj ywg nruab ze sawv daws ntxiv dua. Vam thiab cia siab tiag ntseeg tias peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhia leej txhia tus puav leej yuav muaj lus ntsib kev noj qab nyob zoo huv tib si. Zoo siab ntau tau txais sawv daws txav rov qab los nrog peb pem thiab hawm Vajtswv ua ke txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Vajtswv thiaj dua cawm peb leeg tej txoj sia muaj nyob rau ntawm phau ntawv Henplais tshooj 10 nqe 25 tau qhia li no hais tias, sawv daws yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia, tsis txhob tso tseg ib yam li muaj qee leej tau tso tseg lawm. Nej puav leej paub hais tias twb yuav txog hnub uas Yexus rov qab los. Yog li ntawd peb ib leeg haj yam yuav tsum ntuas ib leeg heev rau qhov qub. Yog li ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm 30 feeb mus ntxiv lawm yav tom ntej no, thov caw sawv daws txav los nrog peb kawm mloog cim thiab nco Vajtswv txoj lus, pem thiab hawm Vajtswv ua ke txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej seb Vajtswv thiaj dua cawm leej txoj sia, qhia thiab ntuas li cas pub rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws mus ntxiv lawm yav tom ntej. Hnub no uas yog hnub vas thib los sis hnub ib, kuv uas yog kws xib hwb Vam Txoov thiab niam xib hwb ob leeg muaj lus zoo siab kawg tseem muaj txoj sia lub dag lub zog nyob rov qab tau tuaj ntsib koj thiab tsev neeg los mus rau peb ib tsoom phooj ywg nruab ze sawv daws ntxiv dua thiab mas zoo siab kawg nkaus li. Vam thiab cia siab tiag ntseeg tias peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhia leej txhia tus tsis hais cov uas nyob sab Nplog teb, Thaib teb, los mus rau Maaj teb, Suav Tuam Tshoj, Nyab Laj teb chaws thiab peb ib tsoom phooj ywg Hmoob cov uas tsib teb raws chaw mus nyob txawv teb chaws lawm, sawv daws txhua txhia leej txhia tus puav leej yuav muaj lus ntsib kev noj qab nyob zoo huv tib si. 30 feeb mus ntxiv rau yav tom ntej no wb yuav rov qab los mus teb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws cov teeb meem uas sau tuaj. Wb ntseeg thiab cia siab hais tias tej teeb meem uas wb yuav teb yuav pab rau koj thiab tsev neeg los mus rau pawg ntseeg thiab txoj kev ntseeg Tswv Yexus txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Muaj ntau yam ntau tsav kawg nkaus uas peb yeej muaj teeb meem thiab, peb yeej xav paub hais tias lub ntsiab lus zoo li cas thiab Vajtswv txoj lus qhia li cas thiab peb ho yuav tsum ua peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo li cas thiaj li yog lub neej ntseeg Tswv Yexus, thiaj li yog lub neej tseeb meej raws li Vajtswv txoj lus qhia, thiab tej teeb meem uas peb ntsib yuav daws li cas mas txav los ib pliag peb yuav tham ua ke txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Wb ntseeg thiab cia siab tias tej no yuav daws koj tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, cia siab tias tej no yuav pab koj thiab yuav coj koj txoj hau kev lub neej txoj kev ntseeg mus rau yav tom ntej. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txhua zaus uas koj mloog peb qhia Vajtswv txoj moo zoo ua luam Hmoob muaj tej yam dab tsi tsis nkag siab tsis to taub, muaj tej yam dab tsi xav nug, muaj tej yam dab tsi ho xav kom peb teb pub rau koj los, txhob nco qab mus nrhiav peb cov ntseeg Tswv Yexus nyob ze rau ntawm koj txhua txhua hnub zoo li hnub no peb yeej ib txwm muaj kev sab laj pem thiab hawm kawm mloog cim thiab nco Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau txhua txhia thaj tsam uas muaj cov ntseeg Tswv Yexus. Thov caw koj thiab tsev neeg tuaj mus nrog peb koom kev sab laj pem hawm kawm mloog cim thiab nco Vajtswv txoj lus ua ke. Peb ib tsoom xib hwb, ib tsoom kev txwj laus thiab ib tsoom ntseeg zoo siab tos txais sawv daws tuaj mus nrog peb pem thiab hawm Vajtswv kawg nkaus li. Yog koj nrhiav tsis pom muaj cov ntseeg Tswv Yexus nyob ze rau ntawm koj no los ho txhob nco qab sau ntaub sau ntawv tuaj tsham tawm sij tuaj xyuas peb. Ib pliag kuv mam li qhia peb qhov chaw nyob rau koj, koj ho sau ntaub sau ntawv tuaj saib tuaj xyuas peb, koj ho xav tau lus qhuab qhia nyob rau hauv tej npas cassette lossis tej xov roj hmab lossis koj xav tau tej ntaub ntawv nkauj ntaub ntawv Vaj Lug Kub los ho sau ntawv tuaj qhia pub rau peb paub. Tej yam uas peb muaj peb yuav xa coj los pab pub rau koj thiab tsev neeg mus lawm yav tom ntej. Hnub no kuv coj tau ib zaj nkauj tuaj qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog nyob rau ntawm cov ntseeg Yexus tej zaj nkauj phau qub uas yog zaj 115. Yog koj muaj phau ntawv nkauj tshooj zaj 115 lossis phau ntawv nkauj uas yog cov ntseeg Yexus tej zaj nkauj phau qub los peb saib thiab peb nyeem thiab peb kawm ua ke nyob rau ntawm zaj 115. Yog koj tsis muaj los ua tib zoo mloog ib pliag kuv yuav nyeem cov ntsiab lus rau peb es koj ho kawm thiab sau tseg cia es koj thiaj li paub hu zaj nkauj no qhuas Vajtswv. Nyob rau ntawm cov ntseeg Yexus tej zaj nkauj phau qub zaj 115 mas tag tib si muaj peb nqe thiab nqe tshooj. Mas mloog kuv yuav nyeem ua tej nqe pub rau peb thiab nqe tshooj, tom qab ntawd kuv mam los seev suab hu pub rau peb sawv daws tau hnov tau mloog ua ke. Zaj 115 nqe 1 hais li no hais tias, Vajtswv tsa Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia. tsis nyob kom peb qhov muag pom los nyob hauv neeg lub siab. Tus Tswv Yexus los pab peb, kuv niaj hnub hnov nws lus, thaum twg kuv raug kev txom nyem, nws los xyuas kuv. Nqe tshooj, nws nyob, nws nyob, Yexus tseem nyob nim no, nrog kuv mus kev tsis tso kuv tseg, niaj hnub nrog kuv nyob ua ke. Nws nyob, nws nyob, nws sawv hauv qhov tuag los, kuv yeej paub tseeb nws sawv los thiab, nws nyob cawm kuv txoj sia. Nqe ob, Vajtswv tsaug Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia, nws niaj hnub ua siab ntev tos kom sawv daws ua siab tshiab. Yog neeg xav paub Tswv Yexus, nyias yuav tsum lees nyias lub txim, nyias thiaj yuav nyob kaj siab lug ntev dhawv ib txhis. Nqe peb, Vajtswv tsaug Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia, nej cov ntseeg yeej zoo siab hlo. Nej nyob hauv nws xub ntiag, nws ua ntiaj teb tus Cawmseej, nws ua ntiaj teb Vaj Ntxwv, nws yuav rov los coj cov ntseeg mus cuag Vajtswv. Npaj no kuv yuav seev suab hu zaj nkauj no thiab qhia rau peb sawv daws. Mas zaj nkauj no zoo heev rau lub sij hawm peb ua kev li kev cai nco txog Tswv Yexus tuag thiab sawv lub qhov tuag rov qab los kawg nkaus li. Txhua zaus peb yeej hu zaj nkauj no, mas lub suab hu li no es koj ua zoo kawm khaws tseg cia. Vajtswv tsaug Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia, tsis nyob kom peb qhov muag pom los nyob hauv neeg lub siab. Tus Tswv Yexus los pab peb, kuv niaj hnub hnov nws lus, thaum twg kuv raug kev txom nyem nws los xyuas kuv. Nws nyob, nws nyob, Yexus tseem nyob nim no, nrog kuv mus kev tsis tso kuv tseg, niaj hnub nrog kuv nyob ua ke. Nws nyob, nws nyob, nws sawv hauv qhov tuag los, kuv yeej paub tseeb nws sawv los tiag. Nws nyob cawm kuv txoj sia. Vajtswv tsaug Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia, nws niaj hnub ua siab ntev tos kom sawv daws ua siab tshiab. Yog neeg xav paub Tswv Yexus, nyias yuav tsum lees nyias txim, nyias thiaj yuav nyob kaj siab lug ntev dhawv ib txhis. Nws nyob, nws nyob, Yexus tseem nyob nim no, nrog kuv mus kev tsis tso kuv tseg, niaj hnub nrog kuv nyob ua ke. Nws nyob, nws nyob, nws sawv hauv qhov tuag los, kuv yeej paub tseeb nws sawv los tiag. Nws nyob cawm kuv txoj sia. Vajtswv tsaug Yexus sawv los, nim no nws rov muaj sia, nej cov ntseeg yeej zoo siab hlo, nej nyob hauv nws xub ntiag. Nws ua ntiaj teb tus Cawmseej, nws ua ntiaj teb Vaj Ntxwv, nws yuav rov los coj cov ntseeg mus cuag Vajtswv. Nws nyob, nws nyob, Yexus tseem nyob nim no, nrog kuv mus kev tsis tso kuv tseg, niaj hnub nrog kuv nyob ua ke. Nws nyob, nws nyob, nws sawv hauv qhov tuag los, kuv yeej paub tseeb nws sawv los tiag. Nws nyob cawm kuv txoj sia. Zaj nkauj muaj tag li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias yuav yooj yim rau koj hu thiab. Qhuas Vajtswv mus rau yav tom ntej ib tsoom phooj ywg kom peb lub sij hawm txhob nkim mus, thov caw koj thiab tsev neeg xav los nrog niam xib hwb wb koom siab thov Vajtswv ntuj pab pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ua ntej. Tom qab ntawd peb mam li los tham thiab kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Ntxiv ntawm no mus los peb koom siab peb yuav thov Vajtswv pub rau peb ib tsoom cov ntseeg lossis cov thawj coj uas tau raug tej nom tej tswv ntes coj mus nyob rau tej tsev laj faj lossis raug kev tsim txom tshwj xeeb yog sab Suav teb, Nyab Laj teb mus rau Nplog teb. teb mas los peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Ub, Tswv Yexus yog tug muaj hwj chim, yog tug ua tau txhua tsav txhua yam. Peb txav los cuag koj, peb ua koj tsaug uas koj tseem pub peb sawv daws tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis lub sij hawm ntawm no nyuam yaus nco txog cov thawj coj, tsis hais nyob rua sab Nyab Laj teb mus rua Suav teb mus rua teb chaws Nplog tau raug tej nom tej tswv coj mus tso rua hauv tej tsev lawv faj vim tej nom tswv tsis paub koj, lawv muaj lub siab ntsuj siab tsiv, tsis muaj txoj kev hlub rua tug uas los ntseeg koj, thov koj hlub lawv lub sij hawm ntawm no. Txawm yog hais tias lawv tau raug tej kev tsim txom kev txom nyem nyob rua hauv lub tsev lawv faj los thov koj txhawb lawv lub zog lub sij hawm ntawm no kom lawv txhob tso koj tseg, kom lawv ntseeg koj ruaj khov kho txog hnub los ntsib koj. Tsis tag li ntawd xwb, peb tseem nco txog lawv tej poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev tau raug kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, tsaus tug txiv uas tau raug tej nom tswv ntes lawm, tab sis peb paub tias koj muaj hwj chim koj ua tau. Thov koj txhawb sawv daws lub dag lub zog lub sij hawm ntawm no, koj pub tswv yim rua tej poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev kom lawv muaj tswv yim yuav khwv tau noj tau haus thiab muaj lub siab kub lug yuav mus ua liaj ua teb thiab es thov koj hlub lawv, thov koj pab lawv lub sij hawm ntawm no. Txawm yog peb paub tsis txhij tsis txhua lawv los yog koj yog tug paub lawv tag huv tib si Tswv Yexus, twb yog vim peb xav tau txoj sia, peb xav ua lub neej haum koj siab, peb los ntseeg koj los paub koj, peb thiaj raug tej kev tsim txom es thov koj hlub lawv. Tsis tag li ntawd xwb, hnub no peb tseem yuav los sib cog kawm mloog koj tej lus, thov koj pub kom tej lus ntawm no yuav ua rua peb ib tsoom phooj ywg nyob qhov txhia qhov chaw kom yuav to taub koj, es kom peb yuav npaj peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom kho rua ntawm koj. Coob leej ntau tug tau tso txoj kev ntseeg tseg zuj zug lawm vim lub ntiaj teb ntawm no kev txawv txav los ntawm tej nom tej tswv, vim kev tshaib kev nqhis, vim kev noj kev haus, thov koj txhawb sawv daws lub dag lub zog kom peb yuav pom lub ntiaj teb no muaj kev vam meej los yog kom peb tseem nco hais tias koj yog peb tug Vajtswv, peb tseem pe thiab hawm koj thiab qhuas koj thiab ntseeg koj mus tom ntej. Hnub no peb thiaj muab tej kev thov ntawm no tso rua ntawm koj, thov koj teb peb tej lus thov li koj pom zoo thiab tuav txog Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Amees. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, vam thiab cia siab thiab ntseeg hais tias tej uas niam xib hwb tau thov Vajtswv ntuj pab pub rau koj thiab tsev neeg los mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yuav txhawb sawv daws lub dag lub zog thiab koj ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi los lwm hnub txog no koj sau ntaub sau ntawv tuaj tsham, tab sis tuaj xyuas peb ces nyob rau ntawm xov tooj cua. Peb zoo siab kawg uas nyob ntsoov thov Vajtswv ntuj pab pub rau nej sawv daws txhua hnub txhua hmo mus rau yav tom ntej, kom peb lub sij hawm txob nkim mus thov caw sawv daws txav los nrog peb koom siab es peb yuav mloog mloog txog tej teeb meem sawv daws nug tuaj thiab ntau yam ntau tsav tseem ceeb tshwm sim heev uas nyob rau qhov txhia qhov chaw, tab sis ib qho tseem ceeb yog koj muaj dab tsi xav nug peb los koj ho txhob nrov qab sau ntaub sau ntawv tuaj tsham, tab sis tuaj xyuas peb li no hais tias xa rau Txoj Moo Zoo Ua Luam Hmoob, Txoj Moo Zoo Ua Luam Hmoob lossis sau kuv npe hais tias xa rau xib hwb Vam Txoob Box lossis P.O. Box 96789 lossis 96789 TST Hong Kong lossis TST Hong Kong ces thaum ntawd kuv yuav txais tau koj tsab ntawv tiag. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no, thov caw sawv daws txav los nrog niam xib hwb tham thiab teb sawv daws txoj teeb meem uas sawv daws tau sau ntaub ntawv tuaj nrog wb tham mus rau yav tom ntej. Ntxiv ntawm no mus peb yuav muab ib tsab ntawv uas yog ob tug phooj ywg sau nyob sab Nyab Laj teb coj tuaj teb pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus mloog, tsis hais cov kwv tij neej tsa nyob sab Nyab Laj teb mus rau sab Suav teb, Nplog teb kom peb yuav to taub paub txog txoj kev ntseeg. Mas ob tug phooj ywg ntawm no tseem tau nug hais tias nim no tseem muaj cov thawj coj nim no tseem haus dej haus cawv heev mas xav kom nim no koj teb pub tshwj xeeb pub rau cov thawj coj kom tsis txhob haus cawv thiab tsis txhob haus yeeb lawm. Mas yog li ntawd koj yuav teb li cas pub rau ob tug phooj ywg uas nyob sab Nyab Laj teb sau tej teeb meem lossis tej xov tuaj rau peb kom peb yuav teb tawm pub rau ib tsoom ntseeg sawv daws uas tshwj xeeb yog cov thawj coj kom paub txog tej teeb meem uas kom tsis txhob haus dej haus cawv, txhob haus yaj yeeb, es sub sawv daws thiaj li yuav tso tau tseg. Koj xav li cas txog tej teeb meem ntawm no? Muaj lus zoo siab ntau uas tau txais cov ntaub ntawv txog cov kwv tij neej tsa phooj ywg, cov thawj coj, cov ua nom ua tswv tseem ceeb heev uas los ntseeg tus Tswv Yexus thiab ho mob siab thiab tshua nco txog peb cov ntseeg uas nyob rau sab cob tsib teb chaws lossis Nyab Laj teb chaws ho tau sau ntaub ntawv tuaj nug txog txoj kev haus dej haus cawv. Mas zoo siab kawg nkaus uas neb tau nug txog tej teeb meem tseem ceeb kawg nkaus li ntxiv mus lawm yav tom ntej kuv thiaj li yuav teb pub rau neb thiab rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau uas nej tau los mus ntseeg tus Tswv Yexus lawm. Qhov no yog ib qho peb zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li vim nej yog ob tug uas paub qab paub hau thiab nej los mus ntseeg Tswv Yexus lawm. Hais txog ntawm txoj kev haus cawv yog ib txoj uas peb yuav tau ceev faj kawg nkaus li, vim neb yog ob tug uas paub Vajtswv, nej yog ob tug uas ntseeg Tswv Yexus lawm. Kuv xav txhawb nej dag nej zog thiab peb ib tsoom phooj ywg cov ua nom ua tswv uas coj noj coj ua nyob rau hauv lub teb lub chaw sab ntuj tim no hais tias, txawm yog peb yog tus neeg zoo li cas los Vajtswv tau xaiv tau hu peb los lawm, kom peb yeej meem rau siab ntseeg Vajtswv. Neeg ntiaj teb thiaj li xaiv ntsej muag, tiam sis ntawm Vajtswv, Vajtswv tsis xaiv peb leej twg ntsej muag. Txawm yog tus txawj tus ntse, txawm yog tus paub qab paub hau, tus ho tsis paub los sis zoo li cas los Vajtswv saib peb lub siab, peb pom qhib lub siab los cia siab rau Nws Leej Tub Tswv Yexus nkaus xwb. Vim li no thaum neb los mus ntseeg Tswv Yexus lawm, txawm yog hais tias neb yuav tuav txoj hauj lwm meej mom tseem ceeb zoo li cas rau ntawm nom tswv lub xub ntiag los, hnub no kuv xav qhia rau neb hais tias neb yuav tau muab tso pov tseg, tsis txhob nrog nom nrog tswv haus dej haus cawv ntxiv lawm. Vim li cas thiaj hais li no pub rau neb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws? Vim rau qhov Vajtswv txoj lus qhia tseeb heev nyob meej heev nyob rau ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 5, Kauleethaus tsab 2 tshooj 5 nqe 17 li no. Mas Kauleethaus tsab 2 tshooj 5 nqe 17 thiaj li tau qhia tias tus uas los ntseeg Tswv Yexus, tus uas los nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia, nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab lawm. Txhais tau tias thaum peb los mus ntseeg Tswv Yexus, peb lub neej qub, tes hauj lwm qub, lub tswv yim qub, ib puas yam tsav peb ib txwm ua raws li peb lub siab nyiam thiab ntiaj teb li, peb yuav tau muab tso pov tseg, kom luag nyeem, kom luag pom tau tias yus yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, yus tsis coj lub neej li tus neeg uas tseem nyob rau ntawm dab ntxwg nyoog txoj kev lossis tus neeg tsis paub Vajtswv. Mas yog li ntawd neb tau los mus ntseeg Tswv Yexus lawm, neb yog ob tug paub qab paub hau, yog tej nej pej xeem sawv daws hwm, tej nom tej tswv los hwm neb saib taus neb, es kuv xav kom neb ua qauv ua yam ntxwv zoo pub rau sawv daws tau kawm, tau mloog, tau saib, tau xyuas hais tias neb los ntseeg Tswv Yexus, neb tsis coj lub neej li thaum neb tsis tau paub Vajtswv lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm Efexaus tshooj 5 nqe 18, Efexaus tshooj 5 nqe 18 thiaj qhia li no tias nej tsis txhob haus cawv txiv hmab ntau ntau kom qaug, rau qhov tej ntawd yuav ua rau nej ua neej tsis tsim txiaj. Tiam sis nej yuav tsum cia Vajtswv tus Ntsujplig kav tag nrho nej lub siab. Muaj tseeb tiag, Vajtswv txoj lus qhia pub rau peb tias kom tsis txhob haus cawv txiv hmab ntau ntau, yuav ua rau peb qaug, yuav ua rau peb ua neej tsis tsim txiaj, yuav ua rau peb ua neej puas siab puas ntsws puas tswv yim, ua rau yus ua neej rau luag saib tsis taus, lub meej mom los tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj dab tsi. Qhov tseem ceeb peb yuav tsum cia Vajtswv tus Ntsujplig kav tag nrho peb lub siab, txhais tau hais tias Vajtswv txoj lus qhia li cas koj ua lub neej li Vaj Lug Kub qhia, koj ua lub neej li Vajtswv qhia, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj thiab koj lub neej yuav muaj nuj muaj nqis thiab yuav ua rau coob leej ntau tus pom txog koj lub neej tes hauj lwm zoo thiab koj yuav coj tau sawv daws mus rau qhov zoo, yuav ua qauv ua yam ntxwv rau luag tiaj nrog qaum peg pom tau hais tias yus yog ib tug coj noj coj ua, ib tug paub qab paub hau, yus hais li cas yus ua tau li ntawd. Yus tsis lam yuav mus nrog luag kov dej kov cawv kov tej yam tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj, tej ntawd tsuas ua kev lom zem zoo siab, sab cev nqaij daim tawv, tej ntawd tsuas ua txoj nyuag kev poob ntsej muag ib nyuag pliag, yuav ua rau luag saib tsis taus yus plag mus tiam neej los muaj. Mas yog vim li ntawd peb yog ib tug paub Vajtswv, peb yuav tau muab tso pov tseg. Es nom tswv tuaj saib tuaj xyuas nej, tuaj txog ntawm nej, tus neeg tseem ceeb paub qab paub hau, tus neeg ho nyob hauv zej hauv zos, tus neeg nyob thaj tsam twg tuaj, tus qhuas deb tuaj ze li cas los nej tuaj txog lossis luag tuaj txog ntawm nej los, nej yog hais tias nej paub tias luag ib txwm haus los nej kuj cev rau luag haus. Yog hais tias luag ho tsis haus no los kuj haj yam zoo, ho nej tsis txhob mus nrog luag haus, tsis txhob mus nrog luag kov tej ntawd, vim rau qhov tej ntawd yog tej Vajtswv txwv, Vajtswv yeej txwv kawg nkaus li. Yog peb saib nyob rau ntawm phau Paj Lug tshooj 23, phau Paj Lug tshooj 23 peb thiaj li pom tsis txog Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej heev pub rau peb kom peb ceev faj txoj kev haus dej haus cawv no kawg. Nyob rau ntawm tshooj 23 nqe 29 mus mas vaj ntxwv Xalumoos lossis Vajtswv txoj lus ntawm no qhia tseeb meej heev pub rau peb kom peb ua neeg nyob peb yuav tau tsim tig rov qab los ntsuam xyuas peb lub neej. Mas Vajtswv txoj lus thiaj qhia li no: Koj sim coj tus neeg uas haus tau cawv thiab nyiam muab yam ub yam no los tim dej tim cawv haus tuaj rau kuv xyuas saib. Kuv yuav qhia nws tej kev txom nyem thiab kev lwj siab rau koj paub. Nws pheej tsim kev kub ntxhov thiab nws pheej yws li ub li no. Nws qhov muag liab ploog thiab nws cev nqaij tsoo doog nkawd. Yog nws tsis txhob qaug cawv, nws cev nqaij yuav tsis zoo li ntawd. Txawm yog tej cawv kua liab plaim huv siab si, thiab koj muab tig ob peb ntxees saib ntsia pom duab ua zog kais los hauv los, thiab yooj yim nqos los xij peem, koj tsis txhob qaug rau. Yog koj haus, thaum kaj ntug koj yuav hnov mob ib yam nkaus li nab thos koj. Koj lub qhov muag yuav pom yam ub yam no txaij nraug zees, thiab hais hais lus ua dog ua dig tsis paub tom ntej tom qab. Koj yuav zoo yam nkaus li tus neeg qaug nkoj hauv hiav txwv uas nyob puag saum tus hauv ncej dais ntaub cug cua co ua voj ua viag. Koj yuav hais tias ntshai luag ntaus kuv, kuv tsis hnov, ntshai luag nplawm kuv, tiam sis kuv tsis paub vim li cas kuv feeb tsis meej, kuv tseem xav haus cawv ntxiv. Mas peb pom ntsis txog Vajtswv txoj lus ntawm no qhia tseeb meej heev pub rau peb txog tus neeg quav dej quav cawv lub meej mom tus moj yam tus yam ntxwv zoo li cas. Mas Vajtswv txoj lus ntawd qhia tseeb meej heev pub rau peb kom peb to taub paub tseeb hais tias txawm yog nws yuav txawj yuav ntse, txawm yog nws yuav keej yuav muaj peev xwm muaj tswv yim, txawm yog nws yuav ua tau ub ua no, vim qhov nws txoj kev haus dej haus cawv los Vajtswv txoj lus qhia hais tias nws yuav yws li ub li no, nws qhov muag liab ploog, cev nqaij yuav tsoo nroog nkawd. Yog nws tsis txhob haus cawv nws cev nqaij daim tawv yuav tsis zoo li ntawd. Txawm yog hais tias nws yog ib tug neeg quav dej quav cawv, nws cev nqaij daim tawv mob ntsuj ntsuav li ntawd los nws tseem xav haus kawg nkaus vim rau qhov nws pom tej cawv ntawd mas ua nws txaus siab kawg nkaus. Thaum yus haus cawv lawm yus yuav hnov mob npaum li nab tho, mas yuav pw ib hmo kaj ntug los tseem yuav mob, yus mas yuav txom nyem kawg nkaus li. Txawm yog hais tias yus ua niag qaug voj qaug viag, yus ua niag neeg uas feeb tsis meej los uas vim txoj kev quav dej quav cawv thiab ua rau yus tsim tsim txiaj nkaus xwb. Yog li vim li no peb twb pom tus moj yam quav dej quav cawv, peb pom ntsis txog hais tias muaj coob leej ntau tus haus dej haus cawv sib ntaus sib tua. Qee leej qee tus haus dej haus cawv cia li muab yus tua pov tseg, haus dej haus cawv cia li ua rau neeg tsim tsim txiaj mob siab mob ntsws, muaj ntshav siab ntshav qab zib, thaum kawg cia li tuag yam txom txom nyem. Ib txhia haus dej haus cawv mus rau cia li muab poj niam me nyuam ntaus, muab lub cuab lub yig rhuav, muab qhov txhia chaw tsoo puas tsuaj puas ntsoog tag. Ib tug neeg tseem ceeb tsim txiaj los haus dej haus cawv qaug tuaj mus lawm ces ua rau yus cia li ua neeg tsis tsim txiaj li lawm. Tej zaum nej ib txhia hais rau kuv tias xib hwb, yog li haus me me kom raws kev raws cai xwb puas tau? Kuv xav qhia pub rau kom peb to taub paub tseeb hais tias tus neeg quav cawv twb yog vim haus tau thawj kab cawv ntag. Tus neeg quav luam yeeb twb yog vim thawj thawj haus tus luam yeeb ntag. Yog yus tsis txhob mus kov kiag li yuav zoo tshaj, es tsis txhob mus nrog luag kov, tsis txhob mus nrog luag saj tej ntawd yuav ua rau yus ua neeg tsis tsim txiaj. Yog tsis txhob mus nrog luag kov, es leej twg yuav haus los luag haus luag, luag haus ib qho tiam qhua, ib nyuag ob qho ua rau kom hais tias zoo rau teb rau chaw xyuas los xij peem luag, yus ib tug paub Vajtswv. Yus cev nqaij daim tawv no thaum yus los mus ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv txoj lus qhia tias peb lub cev no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig qhov chaw nyob lawm. Yog Vajtswv nyob hauv peb lawm, peb tsis muaj cai yuav muab peb lub cev no muab cia qia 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 coj mus tso rau hauv kom peb lub cev no ua phem ua qias lossis puv npho rau tej kev phem tsis zoo nyob rau hauv. Es kuv tau txhawb peb lub dag lub zog kom hnub no peb xyaum ua neeg tsim txiaj neeg zoo. Kuv pom coob leej ntau tus haus dej haus cawv thaum kawg tsav tsheb sib tsoo tuag, tsav tsheb poob qab roob qab hav tuag, ib txhia cia li muab phom rov qab los mus tua nws tus kheej tuag, ib txhia cia li mob siab mob ntsws tso zis, tso quav ua neeg qias tsis tsim txiaj rau vaj rau tsev rau ub tej no mas ntuj ub es rau qab vaj tsib taug tsis tsim txiaj kiag li. Peb yuav tau muab tso pov tseg. Mas ob tug kwv tij neej tsa phooj ywg, cia siab hais tias kuv teb tej no yuav txhawb nej lub dag lub zog thiab tsis yog nej xwb, xav hais pub rau peb txhua leej txhua tus kom peb xyaum muab tso pov tseg. Luag mas luag txoj kev cai thiab peb Hmoob mas hais tias haus dej haus cawv mas yus muaj dej muaj cawv haus mas thiaj muaj ntsej muaj muag. Mas dej cawv mas yog yam uas coj los ua zeem neej zeem tsav zeem kwv zeem tij no, tiam sis qhov tseem ceeb mas txoj niag kev haus dej haus cawv no mas yog txoj niag kev poob ntsej poob muag, yog txoj niag kev rhuav neej rhuav tsav, rhuav kwv rhuav tij xwb. Nej sim xav seb mas muaj ib rooj tshoob no mas sawv daws muab dej cawv coj los mus haus ne, muab txhaum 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 tus nraug vauv thiab tej uas qhuas tuaj. Thaum kawg ua tus nraug vauv yuav tuag li, ua mus ua los feeb twb tsis meej, ua mus ua los cia li tsis paub pe tsis paub ua li cas li lawm. Ua mus ua los thaum kawg cia li muaj kev sib ntxub sib cav sib ceg sib ntaus. Kuv lub neej no kuv pom coob leej ntau tus uas mus txhaum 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 cawv es tus nraug vauv cia li yuav tuag tiag tiag li, thaum kawg cia li mob plab kem es ua neej nyob tsis tsheej neeg li los muaj. Mas kuv xav kom peb yuav xyaum muab tso pov tseg, tsis txhob mus nrog luag kov tej ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, kuv xav kom peb txhob mus nrog luag kov, txhob mus nrog luag haus, txhob mus nrog luag saib, es yus yog ib tug ntseeg, lub neej yog lub neej ntseeg tshiab lawm thiab, es ua qhov tshiab xwb zoo tshaj. Hais li no pub rau nej, nej txhob mus nrog luag kov, es muab qhua tuaj los nej cev rau lawv haus, tiam sis nej qhia meej rau lawv hais tias nej tsis haus, vim nej paub Vajtswv lawm. Es nim xwb kuv teb li no xwb, seb koj ho muaj dab tsi peb los ntxiv lawm koj hais peb los ntxiv pub rau sawv daws kom sawv daws ho to taub paub tseeb txog txoj no thiab, vim rau qhov tsis paub tias peb cov kwv tij neej tsa cov poj niam puas haus dej haus cawv tab sis txawm li cas los koj hais peb los pub rau peb sawv daws thiab, vim sij hawm tsuas tsis ntau peb mam li tso tseg hnub no. Kuv ntseeg tias txoj kev haus dej haus cawv yog ib txoj uas nim no tsis yooj yim rau peb haiv Hmoob. Tej zaum nej yog cov Hmoob nyob roob nyob hav, tej zaum nej yuav ua xab, nej yuav ua tau tej dej tej cawv coj los haus, tab sis txoj kev haus cawv ntawd tej zaum yuav nkim sij hawm rau koj tsev neeg uas tsis tau mus ua liaj ua teb los muaj. Txoj kev haus cawv ces ib txhia cia li haus cawv thaum sawv ntxov mus txog thaum tsaus ntuj, tsis paub sawv yuav mus ua dej ua num los muaj. Mas yog li ntawd peb yuav tsum paub hais tias peb lub sij hawm tseem ceeb heev, mas peb tsis txhob muab peb lub sij hawm nkim coj mus rau tej kev quas dej quas cawv. Txoj kev haus yeeb haus npaws lis los kuj yog txoj kev tsis zoo tib yam nkaus. Niaj hnub nim no luag tau hais thoob lub ntiaj teb ntawm no hais tias cov neeg npaws lis, haus npaws lis ntawd ib lub xyoos twg tuag txog nim no pua pua txhiab leej vim yog txoj kev haus npaws lis ua rau ob lub ntsws mob ua paug hauv lossis dub lossis luag hais tias mob mab leeb lossis ua pob ua tswj tsis zoo puas, mas kuj yog ib yam uas nyuaj kawg es thov kom sawv daws yuav tsum tau tso tseg. Txoj kev haus yaj yeeb los kuj yog ib txoj uas peb Hmoob nyob roob nyob hav tias peb pheej muab yeeb coj los ua tshuaj, ua tshuaj thiab ua tshuaj ces ntau zaug ua tshuaj thiab ntau thiab ntau ces txawm cia li lo qhov kab yeeb ntawd lawm, txawm cia li nim no haus tau yeeb lawm, txawm cia li muaj yees lawm. Mas yog li ntawd Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb rau peb hais tias Tswv Yexus yog tus dawb huv. Yog li ntawd peb yog tus uas ntseeg, peb yog Tswv Yexus cov me tub me nyuam, peb yuav tsum dawb huv thiab peb yuav tsum ua peb lub neej zoo ib yam nkaus li Tswv Yexus lub. Mas yog li ntawd ua ntej peb yuav mus Vajtswv lub teb chaws peb yuav tsum xyaum ua peb lub neej kom dawb huv, kom paub Vajtswv, xyaum ua lub neej zoo mas peb thiaj li yuav pom Tswv Yexus thiab peb thiaj li yuav mus nkag tau rau Vajtswv lub teb chaws. Es kuv ntseeg tias tej lus ntawm no yuav muaj nuj nqis pub rau peb ib tsoom cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Nyab Laj teb, Nplog teb los mus rau Suav teb, es kom peb yuav to taub paub txog txoj kev ntseeg. Yog yus ntseeg tug Tswv Yexus, yus hwm Tswv Yexus li cas yus yuav tsum tau ua yus lub neej zoo li ntawd. Ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws, tu siab lub sij hawm tag lawm, mas niam xib hwb tuaj ntsib sawv daws li no xwb. Thov Vajtswv ntuj nrog sawv daws nyob kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Es los peb mloog ib zaj sub hu nkauj, tej zaum zaj nkauj tsis tau tag, sij hawm tag no peb mam sib ntsib dua. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg kom txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm lub lim tiam. Thov Vajtswv nrog sawv daws nyob.